Nabi Muhammad jadi imam salat Aidil Fitri. Lheueh geuseumayang Nabi, tiba-tiba Nabi geukheun amin lhée goe. Amin. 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 Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, kenapa engkau membacakan amin, siapa yang membaca doa?" Nabi menjawab, "Malaikat Jibril yang membacakan doa, lôn nyang kheun amin." Amin pertama geukheun lé Jibril, "Ya Allah, bék neutueng ubena ibadah puasa umat Muhammad yang durhaka dengan orang tua." Yang kedua, "Ya Allah, bék neutueng ibadah Ramadan umat Muhammad yang han tem maaf memaafkan sesama umat Muhammad." Yang keulhée, "Ya Allah, bék neutueng ibadah Ramadan umat Muhammad, ureuëng inong nyang teumeureuka ngon lakoe." Nyoe lhée boh nyoe nyang lôn nak peugah peugleh lam Ramadan nyoe. Hana arti ibadah uroe malam lam Ramadan, Ramadan mardudah geutulak. Karena nyang baca amin Jibril, nyang jaweueb amin, nyang baca doa Jibril, nyang kheun amin Nabi Muhammad. Ci jaweueb sigoe. Meunyoe Jibril meudoa, Muhammad kheun amin, ék na ragu teuh keu han geutueng? Pasti geutueng. Hai sini ngon sina ka teungoh viral awak nyoe. Hai ni, na ka jak bak sina madeueng. Meunyoe tadeungoe su aneuk muda kon lagak-lagak. Cit eu gampông droe bak-bak lueng iduek ikheun gita keudroe. Treng, treng. Waktuku kecil, ku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku pikir pentil rupanya. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. لا نبي بعده. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين. صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para hadirin sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba-Nya Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Akan tetapi, Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Di antara sekian banyak nikmat yang Allah berikan adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah neubri nikmat yang berupa taufik dan hidayah. Dengan dua nikmat tersebut menjadi sumber kekuatan dan kemauan bak pribadi geutanyoe dalam talakukan ubudiyah kepada Allah. Allah pula memberikan nikmat yang berupa kesehatan dan juga nikmat yang berupa kesempatan. Pajan meuyum sehat nyang na bak tanyoe, pajan meuyum kesempatan nyang na bak tanyoe, meuyum sehat óh watée ka sakét, meuyum kesempatan óh watée ka beurada lam waktu kesempitan. Meuyum mata beungéh watée ka kabur, meuyum geupunyueng nyang trang watée ka glo, meuyum lidah nyang paséh lam bacaan watée lidah ka mulai kaku, meuyum langkah kaki mangat bak tajak, meuharga pinggang mangat bak taduek watée keunong penyempitan saraf atawa keunong stroke, ka han jeuet tabeudôh lé, ka han timang tajak lé, barô beurharga nikmat nyang Allah titipkan. 10 jaroe ateueh ulée, lôn mohon, lôn gadée bak mak-mak lôn, ayah ban bandum. Apapun yang kita miliki hari ini hanyalah sebuah titipan. Mata peungeuh titipan, timang bak tajak titipan, kekayaan apapun yang kita miliki, itu sebuah titipan. Yang namanya titipan akan diambil balik oleh yang menitipnya, tapi tak pernah diagendakan, dijadwalkan kapan itu tanggal diambil balik apa yang Allah titipkan. Selawat bertangkai dengan salam. Saban sari tameulakée tameugadée bak Allah agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari lembah-lembah jahiliyah ke daratan yang Islamiyah. Salah ma'as salam pula kepada al sahabat beliau, kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Tasadari ataupun tidak, tanyoe beurada uroe nyoe pada ujong-ujong dunia, di ambang pintu kiamat. Ileumé Allah makin siuroe, makin neucok pulang lé Allah. Alamatus sa'ah, tanda-tanda kiamat seumaken teukat. Ileumé Allah nyang na ateueh rhueng donya neucok pulang lé Allah. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah hana neuangkat ilmunya Allah di ateueh rhueng donya seucara intiza', sigoe cok seureuntak nyang neucok ileumé nyan bak hamba-hamba nyang neugaséh lé Allah. Lakin, yaqbidul ilma biqabdil ulama. Akan teutapi, Allah neuangkat ileumé Allah nyang na di ateueh rhueng donya deungon neucok pulang para ulama seucara beutubi-tubi silih beuganti. Meunyoe na neulop media neuteupeue, teukeudi hana neulop media neudeungoe. Dari 2024 sampoe 'ot malam nyoe, cukup ngeuri Allah neucok ulama Aceh. Lôn atô ubit ingat lôn. Dalam buleuen 4 2024, nyang peurtama neucok Abu Muhammad Amin Keumala, ulama tuha nyang na di Keumala Pidie. Hana treb lheueh nyan buleuen 5, Allah neucok Walid Husaini Seulimeum. Lhée buleuen beureuselang, sosok ulama nyang dinanti-nantikan oleh orang Aceh, yang bahasanya begitu lembut dalam penyampaiannya, pemikirannya begitu intelektual untuk pendidikan anak-anak bangsa. Itulah tepat pada hari 2 tahun Allah yarham Abu Tumin woe bak Allah. Teungoh suasana samadiyah di blang blah deh, berita duka terhampar di media, sosok ayah di Jeunieb neuwoe bak Allah. Lhée, nyang keupeuet, itamong buleuen 11, bak awai buleuen 11 Allah neucok ulama tuha nyang seudeurhana, nyang na di Pidie Keuman Tanjung, itulah Abu Ishak Langkawi. Dubna além beliau, murid beliau hari ini, waktu di Mudi, itulah Abu Mudi, nyan murid daripada Abu Langkawi. 14 hari Abu Langkawi neuwoe bak Allah, kembali kota Blang Pidie berduka. Abuya Abdussalam, pemimpin tarekat Naqsyabandiyah, suluk tawajuh, neuwoe bak Allah, ulama tuha nyang na di Blang Pidie. Geunam kalimah. Nyang keunam, itamong buleuen 12, Allah neucok pulang Abu Ismi Madinah, Abu Cut Keueung, tanyoe kheun Abu Madinah Aceh Besar. Lhée uroe Abu Madinah neuwoe bak Allah, kota Bireuen berduka. Ketua MPU Bireuen, Abon Pante Pisang woe bak Allah, geunab tujoh droe lam thon 2024. Itamong tanggai 1 buleuen 1 2025. Allah neucok ulama nyang na kawasan Gayo Lues, tepatnya di Blangkejeren. Abuya Musa Jailani, beliau alumni Labuhan Haji, pemimpin tarekat Naqsyabandiyah Blangkejeren, pemimpin suluk dan tawajuh. Tujoh uroe beliau menghadap Allah, tepat tanggai 8. Allah neucok ulama nyang na di Lhoksukon, Abati Mukhtar Ridha, alumni Blang Blahdeh. Ka dua. Buleuen 2 tanggai 13, tepat watée suboh bukah, jeuem poh 4.36. Tabeudôh seumayang suboh, talop HP. Beurita duka paleng meudalam, sidroe ulama, peumimpin tarekat Syattariyah, Abu Usman Ali Kuta Krueng atau Abu di Kuta. Siteungoh 6, siteungoh 7, teungoh 8, teungoh 9, teungoh 10, 5 jeuem siteungoh, Abu neuwoe bak Allah, teungoh suasana. Keuneuk-keuneuk salat jeunazah Abu di Kuta, keumbali beurita duka teujadi di kawasan Aceh Jaya. Aba Asnawi Lamdo neuwoe bak Allah. Hana treb lheueh nyan rab watée asa, ulama muda, gurée tuha, dayah, yaitu Paloh Gadeng, juga meuhadab Allah. Hana treb lheueh nyan, beurita duka daerah kawasan Blang Jruen, meunantu Abu Manan Blang Jruen, Walid Nasrullah juga woe bak Allah. Lam padub uroe likot, Abu Hasan Pidie, beliau guru Sirul Mubtadin Pidie, jak takziah u Kuta Krueng. Lheueh takziah Kuta Krueng beudôh beurangkat keuneuk jak bak Abu Manan, musibah moto di Peudada, beliau meuhadab Allah. Ada apa dengan Aceh? Wallahu a'lam. Hari ini dilantik umara, besok dua ulama diambil balik oleh Allah. Lôn ulang, hari ini dilantik umara, besok ulama Aceh dua menghadap Allah. Peue tanda? Wallahu a'lam. Nyang peureulée tateupeue lé tanyoe malam nyoe. Dubnoe neupeudeuh lé Allah, neucok pulang kekasih-kekasihnya Allah. Ileumé Allah, ubo-ubo ileumé di Aceh ka hana lé. Meunyoe dubnoe neupeudeuh lé Allah, mantong buta mata ulée, mantong buta mata até, tanda hati kita sedang bermasalah. Apabila para ulama neuwoe bak Allah, kita tidak merasa sedih, tidak merasa kehilangan, tandanya fahuwal munafik. Pribadi kita adalah pribadi yang munafiqun. Iseuôt lé ureuëng gampông, "Teungku, kiban hana meuninggai? Lagée Abu di Kuta, umu ka 90, kan ka tuha keuh." Nyang peureulée peugah cupo, meuninggai ulama ngon meuninggai yah sinyak tanyoe beda. Ulama lampu peuneurang lam keuhidupan umat. Lakée meuáh, kadang yah namiet tanyoe tukang cu lampu lam umat. Ulama peutunyok umat jalan keubeunaran, lakée meuáh, kadang yah sinyak tanyoe tukang hue jalan keusesatan. Nyang keujeuet han item saban meuninggai lakoe tanyoe ngon meuninggai ulama, han saban. Meunyoe meunan 10 jaroe ateueh ulée. Nyoe malam nyoe meunyoe tanyong na cinta ulama, cinta. Na sayang ulama, sayang. Hana meumada peugah cinta ulama bak babah, sedangkan majlis ilmunya para ulama kita jauhkan. Majlis taklim nyang na inoe dayah, nyang na i meunasah, nyang na i masjid, hadirlah untuk tajak cok ilmu nyang na bak para alim ulama. Gampông nyoe na cinta keu teungku peue hana? Gampông nyoe na sayang keu ulama? Sayang keu teungku, na tom picrok-picrok teungku gampông nyoe. Picrok teungku kon cok neubatée tacru, kon cok parang talét. Óh geupeugét majlis taklim na tom taikuti umi. Ai, aneuk nyang, nyang beutôi, nyang beutôi. Hana, nyang beutôi. Iseuôt lé aneuk, hana, iseuôt. Meunyoe biet lôn tanyong pakon keu aneuk mak lôn dong jak, pasti nyang iseuôt. Nyoe lôn mohon umi, coba beuteubleuet mata mak, donya di ambang pintoe kiamat, kita cinta ulama, tolong hadir majelis ilmu para boh bak ilée, nan turi ulama umi. Bék neupike ulama nyan beumeucéh na seuruban cok ulée. Bék neupike ulama nyan beumeucéh bajée jubah meureuh-reuh watée uroe kon. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Meunyoe neupeugah nyang meusorban ulama, awak Banggali ubé raya seuruban cok ulée. Awak Arab Saudi si maén ngon bajée hijab jubah watée uroe. Geujak ureuëng Aceh geujak u Arab. Jaroe-jaroe buka kaméng geucok. Pike ulama. Bajée jubah putéh, reudak mirah cok ulée, geucok jaroe, muah, muah, balik-balik lah. Geujak beda di Arab ngon Aceh. Di Arab, ureuëng muka kaméng hi teungku. Di Aceh, teungku hi ureuëng muka kaméng. Hok na beda, geujak teungku-teungku nyoe beurapi bacut beulagak, beugagah. Meunyoe keu Aceh Timu beugarang, beugarang. Ha, nyoe alhamdulillah ka garang that. Na deungoe Umi? Meunyoe meunan soe ulama bak saboh uroe, Rasulullah neutanyong bak Jibril. Kamera apa yang mana? Sa'altu Jibril an ashabil ilm. Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad lampu lam kehidupan umat gata donya dan akhirat. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka yang mencaci maki alim ulama. Ulama tukang peubleuet mata tanyoe taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Beureukat na gurée teuh nyan, tateuoh seumayang siuroe simalam limong boh watée, taturi syarat sah fasid rukun ibadah, beureukat na gurée teuh nyan, maka gurée teuh nyan ulama lam udeb geuta. Hai gampông nyoe na ulama peue hana? Bak mak udeb. Ho teuma, di gampông nyoe na ulama peue hana? Ha, muliakan alim, bék roh tanyoe ureuëng teunak para ula. Keuneuk ikheun-kheun lé awak nyoe bak syair. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggak. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheuheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bicéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bak titik-titik asai mula. Kata-kata takzim penghormatan ukeue terhormat kepada ayahanda rohani kita bersama, abi tercinta pimpinan dayah Istiqamatuddin Bayanul Ulum. Tameulakée bak Allah agar Allah berikan kesehatan keu beliau, umu panyang, beuék geupeubleut mata tanyoe, aneuk tanyoe jalan menuju syurga-Nya Allah. Kemudian takzim penghormatan kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum, Imum Syik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, dan bendahara. Juga tak terlupakan unsur muspika. Alhamdulillah ka trok teuka. Baik dari polsek mewakili, camat atau yang mewakili, atau dari Danramil. Ya, dia cukup mangat tu. Nah, buka. Malam nyoe dakwah neupeugah lé Abi lam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Lôn sang pertemuan ngon Abi nyoe phon Abi. Nyoe, bak nyoe, nyoe phon media sering kita berjumpa Abi. Ya, kan? Sering lôn keu Abi, Abi bak media, lôn ék-ék lam leh jajah lôn jeuet ék. Ya, mana bukan. Jamaah yang dimuliakan Allah, tanyoe malam nyoe berada lam komplek dayah. Dayah merupakan kebun daripada kebun syurga. "Idza marartum birriyadil jannah farta'u." Meunyoe gata talewat rot kebun syurga, farta'u. Farta'u bahasa gasa, putra nyang na lam kebun nyan pajoh. Meunyoe surah binatang ka rot babée. Geutanyong lé sahabat, "Ma hiya ya Rasul? Apa itu kebun syurga?" "Wa hiya majlis ilmi au majlis zikri." Majlis ilmi dan majlis zikir nyan kebun syurga. Hadir dayah malam nyoe di gampông Seuneubok apa? Seuneubok Kulam, nyoe rahmat paling rayeuk. Salasatun tudhi'u fil ardi li ahli sama, kama tudhi'un nujumu fis sama'i li ahlil ard. Na lhée boh teumpat lam donya nyang ibeudôh cahya meublét-blét keudeh u langét, lagée cahya bintang meublét-blét keunoe u donya. Toh lhée boh teumpat nyan, wa hiyal masajid, nyang peurtama masjid. Nyang keudua baitul alim, teumpat ureuëng alim. Nyang keulhée baitul hafizil Quran, na nyang peugah baitu ibni yatim. Nyoe lhée boh teumpat nyoe ibeudôh cahya u langét. Deungon hadir dayah di gampông Seuneubok Kulam, ka na cahya meublét-blét u langét. Kalaulah na masjid, masjid meucahya u langét. Kalaulah na dayah, dayah meucahya u langét. Sama deungon gampông Seuneubok Kulam ka na cahya u langét, diberkati hadirnya dayah di teungoh-teungoh gampông. Na seunang na peue hana? Alhamdulillah. Nyang keudua, hadirnya dayah lam keuhidupan tanyoe. Na pat talakée bantu droe teuh nak glah ngon nuraka Allah. Kiban phom gurée? Kalon keunoe nyoe na aneuk miet beuet sampai keue, hai. Nyang duek-duek nyoe. Nyoe aneuk miet nyoe mak seucara huköm dasar nyoe kamoe nyang ka peugah dayah abi gurée-gurée sinoe, hana wajéb kamoe peubeuet aneuk droen hana. Nyoe deungoe peugah bék neuma aneuk meukeuleueh mantong. Teuleueh na aneuk sumpom lé dayah, na aneuk sumpom lé bak teungku, bék. Deungoe lé peugah, aneuk geubagi lhée. Na aneuk lagée aneuk budé, na aneuk lagée aneuk batée lumpéh, na aneuk lagée aneuk rinyuet. Ci deungoe maséng-maséng aneuk droe hôi tamong. Aneuk lagée aneuk budé, peue makna? Ipo bak budé, aneuk budé hantom iwoe. Na peunah mak aneuk budé teuipo iwoe? Ima budé na tom iwoe. Na teuingat mantong keu su budé jameun? Baru teuingat. Jameun keunan M16 na teuntra. Nyaka. Minimi. Ibalah ngon budé awak nyoe tisyau. Pakon meunan budé ié pandai musoh man. Aneuk budé taipo bak budé hantom iwoe, di ma budé hantom iyue. Peue makna na mak ngon yah tipe budé. Aneuk asai ka ijak ho ya ijak ijak, jak ya iwoe iwoe, na yak beuet hana yak beuet, hana urusan. Nyan ma ma budé, yah yah budé. Nyan lheueh droe ju. Nyang keudua, na aneuk lagée aneuk batée lumpéh, umi nan turi batée lumpéh. Batu lumpis ngon péh-péh alat. Uroe nyoe baru na blender, jameun pandai keu batée lumpéh, kau binoe batée lumpéh. Tapleu-pleu ma batée, treb bak treb, treb bak treb, ma batée bengkok, nyoe bukon. Maken bengkok, maken ipleu lé aneuk. Peue makna? Euntak ngon tuha ma mantong ipeujra lé aneuk. Nyang agam peujra ma, nyang inong leubeh lom. Di kamoe agam laén cara. Sibuleuen tiga woe lé mak, na breueh siaré. Na nyak kacok ibukah siaré, kubah geulong siaré. Buleuen ukeue woe lom mak na péng 50. Keupeue keuneuk pimpeuh sinyak kabeh. Nyan cara poh mak bacut-bacut. Ha, nyan cara poh mak mita péng sitan, tapi woe jih ka han ijok bak mak ilakée lom. Nyang keulhée, aneuk inong, aneuk inong peujra mak asin. Lheueh meukawen na aneuk, pat keubah aneuk. Ha, bri jawaban aneuk. Pokok jih ureuëng syiek tanyoe ka putéh ôk hana seunang udeb, nyoe bukon? Saleh pajan ureuëng syiek seunang. Saleh pajan akhé deurita. Yoh ubeuet kan tanyoe geutimang. Asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tieb uroe Tuhan aneuk peujra. Kulét seumaken krot, rambot peunoh uban, tieb uroe Tuhan aneuk peujra. Hana pernah mak ngerasakan seunang. Ka jameun geuseumanoe tanyoe, uroe nyoe geuseumanoe aneuk tanyoe. Jameun geurah ék tanyoe, uroe nyoe geurah ék tanyoe. Na keujadian peue hana? Nyang keulhèe, aneuk lagèe aneuk rinyueng nyang pat na aneuk manyak nyoe duek, kalon keuneuk duek. Aneuk bak teungoh pha wie uneuen, peue makna? Ayah dan ibu sama-sama menjaga. Murru sabiyya bis shalah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu alaiha. Murru, amar, perintah wajib ateueh ureueng syik. Wajib ateueh ureueng syik ajarkan anakmu bagaimana tata cara salat dari takbiratul ihram hingga salam, itu anak mesti paham. Peurunoe, tho peurunoe, mak ngon yah. Apabila gohlom neupeurunoe 7 thon, 10 thon hana neuyue seumayang, óh hana tem hana neupoh, uroe nyoe aneuk ka balek, droeneuh han glah tanggong jaweueb lom deungon Allah. Itanyong lé ureueng, "Teungku, ilong kon hana kupeurunoe aneuk. Pakon cit, han jeuet ku. Ilong mandua ngon lakoe saboh lumbôi dua ku. Long peurumoh larak duek lakoe long wa bareuku. Long reudok han kuteupeue lakoe long meukilat hana deuk mata ku." Gara-gara droe hana muphom, mita gurèe aleh ba nyang intat jok aneuk jak beuet. Inoe lôn tanyong, seandainya hana lé gurèe aleh ba lam gampông, na pat teuintat beuet aneuk? Watèe hana pat teuintat beuet aneuk, na desya tanyoe ngon Allah. Watèe desya ngon Allah, ancamannya masuk neuraka. Deungon na gurèe aleh ba na pat tajak jok beuet aneuk, glah desya tanyoe ngon Allah. Lôn tanyong, na meuyum gurèe aleh ba? Ho neumai seuôt, na meuyum gurèe aleh ba? Na tom neuboh yum? Pat teucok. 10 ribèe pèng buleuen keu geurupah neuk jok bak babah bui. At-at pèng buleuen na. Nyan gohlom tapoh aneuk, tacuti aneuk, geuteunak teungku, ma sab. Teubat ma lam gampông dua macam. Lôn ka peungalaman lam thon nyoe na aneuk miet keu rumoh. Na bodrek, nyoe kon ureueng nyoe. Oi, nyoe kon ureueng. Bodrek ubat sakét ulèe. 20 malam, 20 droe, 20 macam ulèe. Tapoh aneuk iwoe klik bak amai. Pakai klik. Mabi mulu, mai wa meulilu. Nong ya mai wa mulu, nong nyu. Pakai lé mak mirah bak pha, meunyoe mak jameun keunoe lom neuk mamak gusuk, kon gusuk geutakat deungon treuk. Nyan mak jameun, na ma lawét nyoe ma milenium abi, meuketurunan ngon Abu Lahab ju. Peugah klik. Pakai lé mak mirah bak pha, "Ya Allah, anak mama. Dasar teungku tu palis." Ha, peubuet. Mak, kamoe icong balèe reutak nyoe mak 20 macam, mak. Meuhôi sidroe-droe neuk beuet. Aleh di baré a, aleh baré i, aleh cukôp baré u, a, i, u, ka iem. Pakon ka iem? Peugah sigoe bunoe. Bukon julok, keudua goe ka reudok. Ba di baré ba. Ba yu baré bi. Ba ku baré bu. Ba bi bu. Tangieng watèe pakon ka klik soe po. Aku ju. Keulhèe goe bi klik. Da di baré da. Ka tampah meuninggai. Tapeuseungab jih musoh likot, "Teungku, peue neuk?" "Neu-eu Teungku sihareuh seutôt Quran lôn." Bèk mayang, musoh takot jih, "Teungku, peue?" "Neu-eu lé si Aska iklik-iklik lôn." Nyang parah balèe nyoe, "Teungku, peue neuk?" "Neu-eu lé si Adril ikeuti neuk kreh lôn." Nyan hék that. Na hék peue hana? Na hék peue hana? Saboh balèe kamoe 20 macam hadapi aneuk miet. Lôn tanyong bak droeneuh mak, nyang kon mak iem. Droeneuh nyang jeuet keu mak, na neumeuaneuk sigoe meuaneuk 20 neuk. Saboh sinyak neuk, imaén li iek pun neukheun neuk. Bèk kapéng kuto mamak poh hék that u Seumeurah. Sigoe dua goe lhèe goe ngon babah neupeugah, keupeuet goe ngon babah peue ngon paleuet. Ngon jaroe peue ngon babah. Aneuk droe, dumpeue droe, bi bu keudroe, lôn tanyong, teuh beungèh neupoh meuhan. Mai kamoe teungku nyang aneuk gob peuduek lam. Hék ngu. Nyang keujeuet neuboh yum gurèe aleh. Na deungoe nyan? Nyang keujeuet hana peuneuk meulumpoe aneuk neuh beurhasil ukeue. Meunyoe uroe nyoe beungèh neuh keu gurèe nyang peubuet aneuk aleh ba neuh, beungèh neuh keu gurèe gara-gara ipoh aneuk neuh, beungèh neuh neucok aneuk peuteubiet, neujok dayah laén, beuseureutôh boh dayah neujok, teutap jih han beurhasil. Nyan neuingat haba lôn nyan. Teukeudi pun iduek bak dayah, carông jih, hayeue kitab, iwoe gampông teutap www.com. Nyang keubuhan. Na deungoe peue hana? lé, meunyoe meunan na peunteng dayah lam gampông peue hana? Peunteng. Ya, deungon na dayah nyoe udeb agam. Ha, lôn deungoe, lôn ulang haba almarhum Abu Tu. Peue neupeugah lé Abu Tu lam ladeh. Allahummaghfir lahu. Apabila di Aceh nyoe dayah ka maté, balée beuet maté, majlis taklim maté, pesantren maté. Uroe nyoe maté dayah, balée beuet, pesantren, majlis taklim, singoh beungoh Islam nyang na di Aceh angkat kaki di ateueh bumoe Aceh. Meunyoe meunan, hadir dayah na kait deungon Islam. Kenapa? Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglengkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Meunyoe dayah ka maté, pesantren tan soe pakoe lé, majlis taklim tuha hana lé, muda tan lé, preh, Aceh akan kembali terjadi sebagaimana terjadi di Prancis, Portugal, dan Spanyol Andalusia. Nan teumpat Spanyol, mak? Nan teumpat? Lewat Beudoa Bundong. Talop cerita bacut, mak. Spanyol nyan nanggroe, ho teungku kan, neupinah keu Amir nyoe siat. Ho daba ni. Nyan kan. Dan neupinah tameh nyoe mungken. Di Spanyol nyan mak ngon ayah nanggroe jaya Islam. Lahirnya para ulama begitu banyak. Lahirnya pengarang kitab begitu banyak. Salah satunya pengarang kitab Tafsir Qurtubi yang dikarang oleh Syekh Imamul Qurtubi, beliau ureuëng Spanyol Andalusia. Tapi hari ini, Islam di Spanyol hanya tinggal sebuah kenangan. Malah mak, na saboh gampông di Spanyol nan daerah nyan bernama Cordova. Inan na saboh masjid, dalam masjid na mimbar, di ateueh mimbar na palang salib. Pakon palang salib di ateueh mimbar? Jawabannya, mimbar masjid direbut oleh orang kafir. Kenapa bisa direbut? Jawabannya, regenerasi Islam yang na di Spanyol, mereka sudah gagal paham tentang agama. Kenapa? Karena mereka tidak hadir lagi kepada majlis ilmu. Peue jeuet lagée nyan? Dalam sejarah, bak watée nyan Spanyol mulai maju, maju dan maju. Nanggroe mulai canggih, kota mulai indah, permainan pernak-pernik hadir lam kota-kota. Akhirnya ureuëng gampông teumalab, peuteubiet aneuëk-aneuëk jak u kota, jak nikmati indah kota. Ék nyoe surah tanyoe inoe, jak ék odong-odong, jak ék rumah balon, jak ék mainan nyang na ikeue perkantoran. Sehingga balée beuet kosong, pakon aneuëk miet ka jak u kota. Nyang keudua, muda-mudi, teumalam nongkrong di rek-rek, di kafe-kafe. Kafe-kafe maken siuroe maken lagak ibeuet, rek maken lagak. Muda-mudi haus kepada karaokean, haus kepada konser, haus kepada pergaulan bebas. Akhirnya tiap malam muda-mudi keluar nongkrong di warung-warung kopi, mereka dak lagi pigi pesantren, dak lagi ikut majelis. Akhirnya mereka gagal paham tentang ilmu agama. Lôn tanyong, ka trok u Aceh peue gohlom? Kah, kiban kafe kota lagak-lagak rek-rek, na peunoh rek di malam? Peunoh, na jak beuet lom ureuëng? Hana lé. Sama dengan sadar nggak sadar, Islam ka mulai meucupet bak akhé-akhé kehidupan. Bèk ilée, lôn tanyong bak droeneuh. Uroe nyoe Islam maju peue mundur? Aneuëk seuôt maju mai. Mundur, buka. Tajaweueb ngon hadis Nabi. "Saya'ti ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Semua kita ber-KTP Islam. KTP Islam, sedangkan sikap kita, tingkah laku kita, pakaian kita tidak mencerminkan kita orang, ka trok peue gohlom? Nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Nyoe ubé ka trok keunoe malam nyoe, kon nyoe mandum na Qur'an di rumoh. Na peue hana? Na, mandum na Qur'an meuseu. Jinoe teuwoe lôn dong lôn ngon Abi bak arot. Lôn teh ureuëng agam, Abi geuteh ureuëng inong. Nyang jeuet baca Qur'an jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe lôn tinggai woe? Bèk la'an tajak teh mandum. Lagèe kaméng jupet aku, Apalagi tateh sidroe-droe meulayeue. Uroe nyoe hana peubalek ureueng syiek. Paki, ya Allah, aneuk lôn hana jibeuet. Paki, ya Allah, si abang lôn jibaca Quran. Paki, ya Allah, si kakak lôn jibeuet. Hana susah geuh. Nyang na susah ureueng syiek paki, ya Allah, paki sinong lôn hana pai keureuja. Ya Allah, ék buka lom P3K. Si nyang na susah dikeumpeuen teku toto. Keu aneuk hana jibeuet hana gabuk. Nyoe keujadian ureueng nyang bèk sulet lôn jeuet cit, cit kalon lam puasa, malam lusa ka puasa. Cit kalon awak tadarus meunasah. Nyang na lagak ibeuet lheueh tarawèh antara poh 10 keu poh 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lagak. Cit poh 5 malam. Peureté woe bak keude kupi. Peureté woe bak wifi, cok mi tulak jai krok. Afala ta'qilun. Ka hai ibeuet buka ureueng. Sawo. Sawo, sawo. Nyang na puasa ka jeuet beudôh. Beudôh. Beudôh, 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 beudôh. Lagèe buka bui deungon. Nyoe bukan. Sering deungoe kalimat putra, "Ad-dinu biyadil fata," agama bak jaroe aneuk mu. Di gampông nyoe na meuseujid na meulasah, gampông blah deh na meulasah, dan blah deh na meulasah. Lôn tanyong, nyang azan uroe nyoe aneuk muda peue ureueng tuha? Di mana maju Islam? Nyang azan peureté-peureté kakak almarhum jaga sigoe treuk. Tadeungoe ureueng azan, wuh, tapike peue, lôn tapike biet-biet, peue almarhum beudôh dengan. Hai lôn, lôn woe dakwah kèe. Suboh piôh meuseujid nyoe tadeungoe ureueng azan, beda-beda moto beurangkat lom. Tadeungoe batuk lam api. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Meunyoe geubang suboh kon jaga teungeut sigoe treuk. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda jadi muadzin, kita didik anak kita di pesantren agar mereka mampu. Anak muda suaranya lantang, keras, besar, garang udah dengar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat. Awak merdu. Jadi imam taraweh 20 rakaat, hana terasa 20 rakaat. Kenapa? Anak muda jadi imam. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Bahkan makmum raya su amin, imum raya su. Mam ya imum. Peureté-peureté imum keunubah Soeharto jameun. Saf lurus tarapat. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin menurutnya aja. Waladdallin. Ilikot. Amin. Kenapa hari ini anak muda ndak mau azan? Bahkan anak muda han siap jeuet keu bilal taraweh. Jawabannya mereka malu. Kenapa mereka malu? Karena ndak punya, padahai untuk jeuet keu bilal taraweh hana payah jak beuet 10 thon. Apai lhèe krek sagai. As-salatu tarawih rahimakumullah. Kau hana payah tamat mahli nyan. Tapi hai, meunyoe tadeungoe su aneuk muda kok lagak-lagak. Cit u gampông droe bak-bak lôn hidup ikot kita droe. Treng, treng. Waktuku kecil, ku tak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku pikir pentil rupanya. Ah, pang nyoe tu. Bak lagu banyak jeuet. Ah, nyang keujeuet mak, na bahasa ureueng awai sikrek. Dengan ilmu hidup jadi mulia, dengan seni hidup jadi. Ureuëng na iéleumé mak beuh hana meu'oh hi jeuet. Teugeujak lam kawan laén jiwa gobnyan. Pakon mulia kareuna na iéleumé. Deungon na seuni hidup jadi indah. Na ureuëng seuni jaroe jeuet keu seumeugét lagak. Na ureuëng lagak su na reunek suara lagak. Maka beuna seuni. Kamoe di dayah mak hana meurunoe do re mi fa sol la si do. Ék malam Jumat muhadarah nyan keuh nyan seuni kamoe. Na keunong azan, keunong seulaweuet, khutubah Jumat, khutubah raya, hadapan manyét, pidato bebas, meulagu. Itu seuni kami malam Jumat. Maka cukup raya mak artis-artis Aceh yang terlahir daripada pesantren. Husni Almuna nyang teungoh viral inoe. Beliau alumni Muna Munawwarah. Nyang keudua, Salbra Muda, le that ureuëng lam donya nyang seumbahyang. Nyan lagu gobnyan, beliau alumni Seulimeum. Nyang reuncana lôn nak ba keunoe malam nyoe Abi, Teungku Muhajir, TikTok gobnyan Mulia Rakan, beliau alumni Seulimeum. Beliau ka viral uroe nyoe lewat syekhnya, meudike-dike. Mungken Abi teuingat, nyang keu lagu Watée Meuninggai Abon Seulimeum. Na teubayang mak lagu nyan? Abon ka neuwoe u rahmatullah. Na deungo tak? Nyan pencetus lagu nyan keuneuk ba ilôn malam nyoe keunoe. Man satu dan lain hal. Tina meunan jih. Ada bukan karena dumpeue bereh. Ma karena seperti tiga sepuh ada bereh. Nyan meunan jih. Karena beliau mungkin na urusi sakét daripada. Makanya tuwoe lôn peugah bak Abi, sehingga bunoe geupeugah lé Abi na geuba ureuëng nyoe nyang meudoa, kan? Hana peue lôn kheun lôn meulagu Meulayu. Oke, lé, deungoe mantong. Nyoe hana treb mak, poh 11 lôn baca doa bagi hadiah sabab. Jamaah nyang dimuliakan Allah, woe lam bakson. Mak, meunyoe meunan na peureulée jak beuet peue hana mi? Payah jak beuet. Uroe nyoe pakon ureuëng beu-o geujak beuet, pakon ureuëng beu-o jak jok aneuëk bak dayah, pakon ureuëng beu-o meuseudeukah? Jawabannya belum menghadapi kemati. Sedikit nasihat Imam Al-Ghazali nyang lôn kutip lam kitab Bughyatul Murtasyidin. Peue neupeugah lé Imam Ghazali, "Arba'atun la ya'rifu qadraha illa arba'atun." Peuet boh nikmat nyang neujok lé Allah, hana meuyuem peuet boh nikmat nyan bak tanyoe, pajan meuyuem watée trok peuet boh laén. La ya'riful qadral hayah illal mauta. Hana meuyuem udeb, pajan meuyuem udeb óh watée ka ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, salah sidroe masyarakat gampông Seuneubok Kula. Saat nyoe deungoe-deungoe dakwah, toe that geuduek ngon plôk thon, teukeujot ngon thon. Thon na Nabi. Ho, weh, thon, thon, gitu. Ka, nyan watée ka meuninggai mak, jasad tanyoe iseumanoe lé gob, ci bayangkan droe maté dak, teudawa lom, maté, maté dak, maté dak. Jasad tanyoe diseumanoe lé gob, jasad tanyoe ipeukafan lé gob, iseumayang lé gob, ibeuet ramé-ramé jak seumayang lé gob. Lheueh iseumayang ibeuet ramé-ramé iba bak teumpat teurakhir, yakni kuburan teumpat éh tanyoe teurakhir, walaupun ureuëng nyoe sombong, congkak, angkuh, tapi yakinkanlah, orang kaya masuk kubur, orang miskin masuk kubur, si cantik ke kubur, si ganteng ke kubur, si jelek ke kubur. Ureuëng putéh lam kubu, ureuëng itam lam kubu. Kuburan teumpat paleng seumpet hanya luwah 60 senti kali 2 meter. Teumpat paleng seupôt lam kubu, teumpat seurang diri lam kubu, teumpat paleng sunyi lam kubu. Maka mak malam peurtama lam kubu, malaikat nyang peurtama geujak adalah, ya, nyoe na teumanyong bak ureuëng inong. Na neujak beuet, Umi? Umi, na neujak beuet? Ha. Malaikat nyang phon tamong lam kubu sigohlom Mungkar Nangkir, soe nan? Ismail, bukai. Nan soe, Mi? Soe, Mi? Ha, meusoe? Peurtanyaan leubeh dua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi. Bék lôn teusiksa batén, meuharab adék dampingi. Cureh bék tacureh, sakét até ini. Soe kheun lagu nyan, mak? Ah, banyak jih beureugi tu. Nan malaikat na meusoe. Malaikat yang pertama datang ke kubur kita sebelum Mungkar Nangkir bernama malaikat Rumman. Nyan cukup harap lah lôn. Malaikat nyang pertama datang ke kubur kita, malaikat Rumman. Keupeue malaikat Rumman lam kubu? Geutiyue tuléh amal kebaikan dan amal keburukan. Ternyata taudép 50 thon, taudép 60 thon, cuma sedikit kebaikan, paleng le keburukan. Bak malam nyan keuh tamoe bak eu lam kubu. Talakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuudép lôn di donya satu saat, sithon mantong ya Allah, ban sithon lôn na ibadah." Pajan hawa na ibadah lam donya? Watée ka teubaring di alam ku, yakni watée ka maté. Meunyoe meunan hai mak lôn, hai ayah lôn, uroe nyoe lam donya tinggai neuibadah. Neuibadah. Nyang peurtama beuna lam neubeuet, nyang keudua beuna meuseudeukah, nyang keulhée beuna aneuëk bak da. Jak beuet ma, bék beu-o jak beuet. Na peunteng jak beuet peue hana? Ngon tabeuet udeb agam, ngon tabeuet geutueng iba, ngon tabeuet na beukai uroe akhirat. Jak beuet ma, bék beu-o jak beuet. Kadang abi na geuseumeubeuet inoe jak beuet. Dum na pahala jak beuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Umi, ék seumayang sunat 1000 rakaat? Ha ék mak, meuteurawéh 20 rakaat payah lom-lom soe ibu. Tapi neuék beuet ngon abi, ya agam-agam ék beuet ngon abi sijeuem mantong, walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana tuléh keusimpulan, walau deungon. Abi seumeubeuet jamaah 11. Abéh bak mané neublah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, bermula ini tu bab puasa. Bermula syarat wajib puasa, dedek-dedek abi. Idon likot lagi ju. Sallallahu wasallama. Breuek teukeujot, ureueng inong cukéh ngon lom. Ya Allah, kawoe. Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Peue pahala? Pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagée kunjong 1000 droe jeunazah. Ék tamita mak 1000 droe ureueng maté siuroe. Nyang keudua, lagée kunjong 1000 droe ureueng sakét, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 1000 droe 20 juta. Teuma ék beuet ngon abi inoe ibalée atau imeulasah idéh, na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuwoe céléng, abéh le ka imar baya. Man siwai bée, sibée. Ladôm na cit kamoe thon-thon geujak beuet meusibée tan. Na cit na. Adoe peugah-peugah hana peue-peue gurée kamoe ikhlas. Alhamdulillah, teungku-teungku nyoe si ikhlas mandum nyoe. Sabab kamoe teungku hana pajoh bu, hana batée meuruboh. Daya seumeubeuet ngon Honda, nyang lam tangki minyeuk, ié jih geupasoe, ié kulah jih sabab. Meuseudeukah, jak beuet, kok rayeuk pahala jak beuet. Alèh nyan lom ngon tabeuet geutueng ibadah, nyoe lôn peugah bacut. Taseumayang tala-talo, tikui-tikui tangah, tho-tho tidang. Han geutueng seumayang lé Allah meunyo hana ileumèe. Al-ilmu bila amalin junun, wal amalu bila ilmin la yakun. Ilmu ada tapi kita tak beramal, itu namanya gila. Yang kedua, mau beramal tapi tak punya ilmu, la yakun, ai la tasihhu, han sah. Seumayang tatem, ibadah tatem, ileumèe tan han geutueng lé Allah. Na patéh mak han geutueng. Hai, tak geuh. Ureueng seumayang janji Allah putra. Inna salata tanha anil fahsya'i wal bit keubit seumayang cegah keji dan uroe nyoe cukôp ramé ureueng geuseumayang akai mantong brôk. Geuseumayang na geupeungeut gob pih na, geuseumayang na geucu-cu pih na. Geuseumayang na trok bak silop gob geucu lam-lam seumayang brôk akai. Kon i luwa seumayang, lam seumayang. Seumayang tarawéh, kok ramé ureueng seumayang. Allahu Akbar. Brak geubleuet mata ucok jak keurong gob. Ladé geuh wadimor. Ladé, gajah duduk. Ladé, mangga. Ingat, nyoe motif ata ibi caleg talo beureusa. Paih sujud, Allahu Akbar. Likot aki bukah-bukah, ya Allah, ku anco aki. Nyoe pasti awak seuneubok gula empat that aki nyoe. Lam seumayang brôk akai, pakon jawab bahwa Salat tidak diterima oleh Allah. Pakon seumayang hana geutueng lé Allah gara-gara hana ileumèe. Ha, Umi. Rukon seumayang padum boh? Dua boh, kajak u krueng dilèe. Nyan soe gurèe peurunoe seupok gurèe-gurèe nyoe. Rukon seumayang lhèe, 13 peukara. Nyang peurtama mubuet, mubuet jeuet manök piniai lôn. Keuneuk rukon seumayang, satu, satu, dua, tiga. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib. Rukon 13 geubagi lhèe, nyoe lôn peugah mantong tanda peunteng jak beuet. Rukon 13 geubagi kalbi, kauli, mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon kauli. Syarat baca rukon kauli peudeuh deungoe keudroe. Meunyoe droe han deuh deungoe, bateue seumayang. Keu soe deungoe? Keu ureueng kon ureueng klo. Keu ureueng normal. Karena meunyoe ureueng klo payah geupeuraya su deuh deungoe. Ideungoe lé gob desya. Rukon kauli limong boh, takbiratul ihram, baca Fatihah, baca tahiyat, seulawat lam tahiyat, salam pertama. Nyoe 'oh neubaca peudeuh deungoe keudroe. Na ureueng hai abi meutuwah geuseumayang babah meu'en su tai teubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu seu-uem. Su tan seucara mazhab Syafi'i hana sah. Nyang keudua, syarat baca rukon kauli bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka, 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 iyyaka. Na beda. Iyyaka na, iyyaka hana, meunyoe tan ileumèe teliti keunan, tatu'oh peubeda. Gara-gara hana ileumèe, na peunteng jak beuet. I luwa seumayang jak u mon tueng seumayang. Salah saboh rukon uduk meubasuh, meunyoe muka hana abéh bulut, na sah rhah muka? Ureueng inong seuneubok kulab, jak intat linto keudeh u Lhokseumawe. Watèe geutueng seumayang, seumayang asa teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn bali. Nyoe meunyoe lôn rhah muka gadôh lip lôn." Sayang geukeulip gampék bibi. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, na sah rhah muka? Hana sah rhah muka, na sah tueng seumayang? Hana sah tueng seumayang, na sah seumayang? Toh lom nyang paleng fatal, aneuk ubit. Teungoh taduek tahiyat awal ataupun tahiyat akhir, iplueng ié meurhueng mak rot likot. Adakala iduek lam leumong mak, nyan detik nyan bateue seumayang. Tinjau, nyang duek nyan aneuk inong peue aneuk agam. Meunyoe nyang ék nyan aneuk inong, kalon lom na pimpôh peue hana. Meunyoe na pimpôh jeulaih batal, meunyoe hana pimpôh, badan jih gleh, bajèe jih gleh, aman kareuna jih aneuk inong. Tapi meunyoe aneuk agam nyang ék u ateueh tanyoe, na pimpôh hana pimpôh teutap bateue. Kenapa? Karena masih ada najis pada anak tersebut. Di mana najis? Karena belum terpotong ujung-ujung bus mereka itu. Gohlom teupeusunat. Ilat lam kitab fikih, wa wajabal khitanu ala rajulin aw imra'atin, wajéb khitan inong agam. Ilat keu ureueng agam geuyue khitan untuk pinah najih nyang na bak ujong keumaluan. Uroe nyoe aneuk rab ujong rhueng ayah, ivideo lé mak lom. Upload bak WA. Ya Allah, papa khusyuk kali sholatnya. Peue khusyuk, sholat-sholat lam pageue nyan. Nam bom hana. Boh ka ata meunan-meunan, meunyoe hana jak beuet hana teupeu. Nyoe tanyoe agam lom, ureueng inong nyang gleh saleh. Tanyoe agam sering jak u mon. Bahasa Indonesia, pembuangan air kecil, hék na takheun, nyan toh ié takheun. Teumpat toh ié model lueng, ya, lueng, lueng. Meuikat bata seumirong, rab seumirong keunoe bata, 'oh noe bata meuikat. Inoe lueng, inoe bintéh, nyoe inoe kran. Dia datang. Oke, maaf. Pasti lam lueng nyan lah, mungken keudeh po. Pasti keunan. Watée selesai keuneuk rhah, sedangkan inoe bintéh kran inoe. Pha tanyoe inoe meuteun ngon beton nyoe. Taneuk rhah, plôk tan, cinu han, gayong han, batée tan ngon peue tarhah. Tahu bak kran han trok. Hai makna han trok meuteun ngon aki beutôi meunan. Ujong-ujong keuteun jaroe. Ék beuet ngon abi, cit nyang tampa-tampa, jeuet abi nyang babi teuh. Ilong cah-cah reuôh sagai. Nyan lé tampa-tampa nyan beudôh samadiah rumoh rutoh bak. Astaghfirullahal'azim min kulli dzambin 'azim. Malaikat keunoe pintoe. Ha, mubuet. Iek tampa-tampa samadiah rumoh gob ka lé, ha, lam neukeu meunan. Nam phom. Umi, bicara fikih paling sulit bicara taharah. Ubena kitab fikih di kitab ubeut sampai ubat teuh tupah lom keudeh, paling le pembahasan masalah taharah. Kenapa sulit? Gohlom tapeugah manoe junub, gohlom peugah peusuci pakaian bagaimana, gohlom peugah peusuci rumoh, itoh iek aneuk rata lungkiek. Gohlom peugah peusuci badan, peusuci pakaian, peusuci teumpat. Badan ka gleh bajée kuto, bajée gleh, badan gleh teumpat kuto. Meunyoe meunan na peunteng jak beuet peuhana. Nyan peureulée peugah. Peulom tanyoe rawan-rawan asée nyoe. Pakriban tapeuduek drom ikeue teungku na geu lewat asée meunoe. Pakriban drom lôn nyan, nyan beuet. Andai kana fiqah nyoe beulaku ateueh ustaz niat, ateueh tanyong bak abi. Meunyoe lôn peugah inoe habéh watée suboh deuh lheueh. Ék beuet, na peunteng jak beuet peuhana. Nyan meunyoe hana iéleumé, ék geutueng ibadah lé Allah? Han geutueng, maka payah jak beuet. Meurunoe iéleumé fiqah nak sah ibadah. Meurunoe iéleumé tauhid nak taturi sifeut nyang wajéb bak Allah padum boh. Wujud, qidam, baqa. Lil hawadisi qiyamuhu. Wahdaniyah, kudrah, ilmu, hayat, sama. Muridun, alimun. Ha, mak nyang batin. Adamun, hudusun, fanaun. Ha, ka tinggi ju. Mak, ka lôn kheun keudroe mak beuh. Nyoe ma phai wujud, ada, qidam, seudia, bah urusan awak nyoe dah. Tanyoe nyang ka ôk ka putéh, igoe ka lagée tiang gon. Ha, deungoe keunoe. Sifeuet 20 nyang ka tafai wujud, qidam, baqa taba lam udeb saboh-saboh. Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Sama Allah, basar Allah, ilmu Allah mengetahu. Meunyoe meunan nyang na lam até tanyoe soe teupeu? Karena Allah punya sifat, perbuatan kita siapa yang melihat? Kenapa Allah punya basar? Perkataan kita siapa yang mendengar? Karena Allah punya sifat sama. Meunyoe Allah sama, basar, na keuseumpatan tapeugah-peugah keu gob meulikot. Nyoe kheun lam bak gob. Hai, nyoe bak ka kupeugah. Bék kapeugah-peugah sapat. Allah Maha Mendengar, Maha Mengetahui dan Maha, hana keuseumpatan tabermaksiat kepada Allah. Deungon na iéleumé tauhid kita ndak sombong. Yang kaya itu siapa? Allah. Yang berhak sombong itu siapa? Allah. Yang kuasa itu siapa? Allah. Allah na kudrah. Peue makna kudrah? Allah kuasa. Pakon Allah takheun kuasa? Nyang beujeuet. Jawab bahwa kenapa Allah kuasa, karena bak Allah hana iduek leumoh. Geutanyoe pakon tiga uroe nyoe karena ka iwéh leumoh. Adakala dang-dang trok leumoh. Kenapa Allah itu kaya? Karena Allah itu ndak miskin. Hana iduek miskin bak Allah. Pakon tanyoe kaya? Kaya tanyoe karena ka iwéh gasien. Kaya tanyoe dang-dang trok gasien. Meunyoe meunan tanyoe hana berhak, bék sombong-sombong, na deungoe Umi? Uroe nyoe nyang kaya sombong, nyang lagak sombong. Nyang lagak lam gampông meungon sabe-sabe lagak. Nyang boneng sabe-sabe boneng. Ka na ikheun lé Rhoma Irama ka tuwoe lom kiban ikheun. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana, agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Bak Allah sama mandum. Maka hana berhak kita som. Ka meurunoe tauhid turi Allah, fiqah nak sah ibadah. Nyang keulhèe meurunoe ileumèe tasawuf nak gèt akai. Bèk gob bloe moto, tanyoe ék nafah. Gob bloe keulokah dua pintoe, tanyoe sijuek. Barô ipuwoe keulokah gob bloe jilok cok, sijuek meukhèk-khèk. Keulokah barô, keulokah barô. Gob jak ngon lakoe roh, tanyoe ruton. Sijuek ék lakoe barô. I gob na lakoe barô, tanyoe lakoe tuha tan lé. Oi sibok ngon kasus gob teuh uroe. Gob seulingkuh, tanyoe sibok hana peue urusan kata iem droe keudeh kon. Tak galak bak urusan buet gob. Droe kam keulidong atau teuboh. Na deungoe peue hana? Meurunoe ileumèe tasawuf na gèt akai, nak na sifat tawadhu, meureundah diri. Pakon lam gampông paké si A ngon si B, gara-gara hana sifat tawadhu, menganggap droe paleng beutôi sehingga orang lain nyang salah. Watèe na sifat tawadhu, kita mundur selangkah. Contoh, paké Ramli ngon Ramulah. Bèk neupaké lé hai Bang Ramli, si salah lôn. Adak meukon gara-gara lôn jak fitnah abah hana lagèe nyoe dua, kan clear masalah. Rumoh tangga cupo meunyoe hana tawadhu, droeneuh ngon lakoe neuh poh 2 malam ipabosoh batèe neuh. Woe lakoe poh 2. Assalamualaikum. Hana seuôt. Teungeut peurumoh. Kali keudua poh 5 bak bacut. Assalamualaikum. Na soe beudôh. Kali keulhèe, "Oh, mai putroe, buka pintoe." Kali keupeuet hana su lé, pap, hah pintoe. I peurumoh dari lam kaso teugleng ukeue. Ukeue lé peurumoh, "Ya Allah, ayah keupeue neutrom pintoe?" Trok lakoe keupeue trom pintoe kah klo. Lhèe goe kuhôi tan ka beudôh. Meunyoe peurumoh hana tawadhu, paké ju. Hai. Cit salah droeneuh hana preh, aji neupreh pasti kubuka. Kheun lakoe, salah kah han kabuka, aji kabuka pasti han kutrom. Cit salah kah han kabuka, salah droeneuh hana preh, salah kah, salah droen, salah kah, salah droen. Jeuet ka poleh. Palak lakoe, ihue peurumoh bak pageuchik jak. Ipageuchik poh 3 barô geupeurubah rueng. "Assalamualaikum pageuchik," brok teukeujot pageuchik. Geujeuem poh 3 ingat pageuchik, pandai jamé nyoe hana. Peue calék nyang intat péng meunan meuseue. Paih buka pintoe, "Ya Allah gata bandua lagoe peue na pakat meunoe pageuchik. Lôn woe saat nyoe hana ibuka pintoe, lôn troe maju pakon han kabuka hana geupreh." Ci geupreh, kon pageuchik hana ibuka, kon pageuchik salah gobnyan, salah jih, salah gobnyan, salah jih, salah gobnyan, pageuchik ulèe sigoe taho. Meunyoe darah geupah, meuhana paih darah, pintoe geuda. Ka teubiet bandua kayak keujar mamak leh. Ha. Nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh lét mamak. Ha. Pakon lagèe nyan? Karena hana sifat tawadhu. Aji peurumoh na sifat tawadhu. Pakon ayah neutrom pintoe, cit tok gara-gara kah ka teubuka pintoe, cit peuleumbu su. Ya Allah, ayah. Lakèe meu'ah boh. Mamak teungeut. Tak tahu, boh capek kali badan mamak. Pokoknya mama minta maaf, Pak, ya. Janji deh, mama nggak ulangi lagi, swear. Papa, mau nggak mama bikin teh hangat? Poh 2 malam bikin teh hangat. Ijak peurumoh u dapu, ipeugah ié teh, tik, tik, tik. Ilakoe teuingat ni. Ya Allah, gèt cit akai peurumoh lôn. Peue pasai kuatrom pintoe. Lheueh buet peurumoh jak peugöt ié teh, lakoe pasang pintoe bak thon. Watèe peurumoh iba ié teh ukeue, ilakoe ka keuh grogi hana meu'oh. Ka keuh hana mampu peugah lé keu laju. Ho, sungguh takkan kubiarkan yang berani menjamahmu, kan kupertaruhkan jiwa dan raga. Bayangkan poh 3 malam jiwa ngon raga. Raga ipupo keudroe, jiwa meusapat nyoe dua keulai. Na karu lom peue hana? Nyang keujeuet, Umi, na pengen gèt ngon lakoe? Hai. Na pengen bèk paké-paké ngon lakoe? Hai, na pengen. Meunyoe pengen bèk paké lakoe, nyang peurtama volume suara peumiyueb bacut. Bèk peugöt droe lagèe radio rumoh. Karena sifeuet radio, peue tanyoe deungoe jih sabe, tanyoe hana deungoe lé jih. Ha, ureueng inong nyang ka meusifeuet ngon radio nyan ka karu. Maka malam nyoe peusan lôn, meunyoe pengen nyaman ngon rumoh tangga ngon lakoe, volume peubuet atrét saboh langkah. Contoh, "Mak, na lôn ayah." Tagosok luweue saboh, nyan seuôt beugöt. Pi meunyoe ka san seuôt, ha, sabe bak gob yue gosok. Ka tapleue ju keudroe deukon. Nyan insya Allah ngon ie raya trok awai trok droe. Tapi peuleumbut su ayah, ayah gosok ju jeuet. Bah lôn peusuem nyoe teungoh na buet lôn ayah likot. Geutem ureueng agam, peuleumbut su. Nyang keujeuet mak, hana peue neupeukreueh su droe ngon lakoe, syeuruga bak ureueng nyan. Walaupun lakoe hana meu'oh saoh hi, payeuk-payeuk, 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 nyan syeuruga bak lakoe nyan. Lakoe itam boneng kribo, syeuruga bak sigam boneng nyan. Hai ureueng inong neupatéh syeuruga bak lakoe? Bit. Tapi na ureueng inong hana geupatéh, Komandan. Geukheun bak lôn, "Teungku, neupeugah syeuruga bak lakoe nyoe." Ha, mungken mak. Maka meunan tanyong hai kon, teuta-eu lakoe le blaih nuraka lam syeuruga. Lôn seuôt ilôn, soe brat meunuraka lakoe tanyoe ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Tapi Asiah mampu mencari ridha bangunnya hingga Asiah menjadi bidadari syurga. Teuma lakoe tanyoe seuneubok kulam kon-kon Fir'aun inoe. Mirip bacut saho biasa, ya. Wajéb taát keu lakoe. Na deungoe umi? Lôn bi padum boh ileumèe nak seunang até lakoe, neutem. Hei, neutem. Ureueng inong peubuet lhèe boh macam, pinah dua macam. Neutem peubuet. Nyang peurtama, ureueng inong peulagak droe buat suami. Sehingga kamoe lakoe teumeujak u luwa, teumeue inong gob ingat keu inong droe. Nyoe kon, teuta-eu inong gob cit tuwoe keu inong droe. Hak muwoe kamoe keureuja teumeue ranuh puléh hék. Nyoe kon, teumeue dinas seupôt lagèe ureueng nyoe, teuka-eu peurumoh ka puléh hék, geuhék-hék laén droe. Teuka-eu peurumoh yum. Teuingat lam até, "Ya Allah, pane bak sawét bak ateueh rumoh." Ôk kumong lagèe sareumi maté kompor. Peulagak hi. Singoh uroe ci praktek bèk sulet lôn. Singoh uroe ci praktek, kira-kira lakoe geuwoe poh 3, boh budak, boh lip, hana lip lé, bungong limeng neutok-tok. Lheueh neuboh lip, neupuih lakoe, com lakoe. Muah, com. Pasti geutanyong, "Sabab barokon pih hantom lagèe nyan." Peue lakoe, ho reuncana? Hana ayah meutumbén lagak that goe. Hana ayah, mamak preh ayah. Keumak bak lakoe, peue bungong ai bukon nyang nyoe. Nangko. Ikheun lakoe nyang beutôi, ka beutôi, bagi seumangat kamoe lakoe lagèe kuku bima pakai bak iték ijo. Nyang keudua, ureueng inong beujarang makot. Kamoe teumeue barangkapat ka masak, walaupun kamoe hana muphom sapeue. Sigoe-goe kamoe na nyang hana péng, ho teuma na lôn ayah, pakri lé hana péng, lôn bloe kuah, lôn bloe eungkôt, seuôt. Ayah teunang, mamak udah masak. Peue kuah? Pucôk keureudueng pageue teupeuleumah. Geukheun lakoe, "Meuhan sakét pruet teuh, hana peue-peue ayah, kameng bak-bak ayah pajoh hana goe sakét." Nyang keulhèe beumanja deungon beumanja. Alhamdulillah, geupeugah lé Abi bak lôn, ureueng inong gampông nyoe teungku syukur, nak nyoe Abi, bandum manja ngon lakoe geupeugah. Meunyoe ban-ban meukawen keu nyoe. Nyang buleuen phon meukawen pajoh bu lam kama, hidang pakai prasmanan lom. Hana woe lakoe telepon. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Abang pat? Ikideh. Abang woe ju jeuet. Adek kok deuek. Kok meunyoe hana abang woe, adek preh abang, kapan abang pulang, di situlah adek makan. Nyan meunyoe ban-ban meuka. Ha, meunyoe retak-retak nyan duek soe keunak preh lom, ah. Nyang retak-retak duek nyoe soe keunak preh lom nyan. Beuriyup preh na that jang gak preh lé. Ban-ban meukawen eungkôt muloh panggang le tuleueng, abang hati-hati muloh le tuleueng. Eunteuk abang hu, adeh hai abang hu. Na aneuk meulhèe boh, beuleuheun hu keumah aneuk. Bèk lagèe nyan. Lheueh nyan pinah dua macam. Nyang peurtama, bak ureueng inong babah bèk meunyèk-nyèk that. Nyèk-nyèk, meugeunyi ujong. Tinggai keu seumurah aman. Deungoe su Honda ayah, ka neuwoe ayah, ka. Kok mangat jih kurang ka. Nyang pèp-pèp aja. Jak nyang galak, oh, nyang galak ikot cera ke rumoh. Tapi ka teupeue hana buet, ka teupeue bawan, jadi nyak inong keu seumurah ka, pop, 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 banyak. Nyang keujeuet ho ka ureueng agam malam nyoe nyang deungoe dakwah lôn peungat. Apabila peurumoh reuneuh ka ibaca rukon khutubah bak ulèe peuratah, Ha, nyan peutak jak horot nyoe lé. Nyang keudua, ureueng inong bèk le teumanyong, le teumanyong punca karu. Ban woe, bak simpang, bak soe, bak keudè sidin. Sidin toe. Aneuk keuchik Leman. Keuchik Leman toe. Keuchik Leman adoe Abu Aramuli. Abu Aramuli teuh, icah lakoe Abu Aramuli ma kah. Paké buhan. Ha, keujeuet woe bak thot mak, tanyoe ureueng inong lam rumoh tangga akan sakinah mawaddah warahmah, beuna ilmu agama, lakoe mengerti peue tugas lakoe, istri mengerti peue tugas, na muphom buah na. Dan inoe lakoe nyoe beutingat. Bèk tapiké meukawen nyan nak na soe seumeurah, nak na soe dagun bu, kon. Rumoh tangga itu ayah kerja sama walau tidak sama kerja. I seumeurah lé peurumoh tabantu adèe geutanyoe. I magun lé peurumoh taeu sinyak lé geutanyoe. Beumeunan jih. Nyan nafkah lahé puwoe mutlak wajéb. Capli, sira, bawang, saka, jeura, haleuba. Peue lom breuh eungkôt. Peue lom nyang tabông LPG. Isi ulang ie minum puwoe. Nyoe lôn kadang-kadang buet lôn kalon. Kalau ureueng inong geuantri tabông gas, buet. Di hamil geuh, ya Allah, mantong geuantri-antri tabông gas. 7 buleuen ka hamil geuh, watèe geudong jiôh sang-sang dua boh tabông sajan geuh. Sayang teuh, ilakoe duek sileue rumoh keudroe. Nyang paih ngon tabông nyan bak ilakoe, teueng tabông sigoe ilakoe. Nam bom hana. Boh bèk ilèe. Nafkah lahé batén wajéb ateueh soe? Ateueh suami. Teugeukheun nafkah lahé, lak peurumoh kheun toh, lakoe kheun ho. Ayah toh breuh, ho. Ayah toh capli, ho. Ayah toh sira, ho. Ayah kabéh ie galon, ho. Soe kheun ho? Lakoe. Meunyoe nafkah batén balek, lakoe kheun toh, peurumoh kheun ho. Bukai laén deungon mantong meuhana. Meunyoe meunan na peunteng jak beuet. Ha, nyang peurtama meunoe ileumèe tauhid, dua fiqah, keulhèe, ya, nyang keudua, nyang peunteng tanyoe seudeukah jari. Bèk kriet-kriet meuseudeukah. Nyoe dayah Abi teungoh tahap pembangunan, cukup le membutuhkan bantuan. Bèk kriet. Na kriet peue hana? Bit hana. Han malèe neuh. Sang malèe neuh. Aduh, ya Allah Rabbi. Sumbangan dari para pengunjung untuk kemaslahatan Dayah Istiqamatuddin Bayanul Ulum berjumlah 311 ribèe. Apa angkrit mandum nyoe? Kok jauh dah, paling-paling 2 ribèe, 2 ribèe siapa dah? Nyang ka jeuet boh, nyang ka jeuet malam nyoe lôn peugah bab kriet bacut. Hai. Uroe nyoe tanyoe kon hana péng. Tembok penghalang paling besar adalah kikir. Tapinah sifeuet kriet tumbôh. Toh cuntoh, pakat sie keureubeuen, sidroe-droe 200 ribèe, tujoh droe, peuet, 15 juta seukian meurumpok péng sithon. Tapi peue geukheun lé ureueng, ilôn hana péng lôn 200 ribèe sibuleuen, buka. 200 ribèe sibuleuen hana péng. Kredit Honda 500 ribèe sibuleuen na goe péng. Rukok mil saboh bungkôh 30 ribèe. Tiep uroe saboh bungkôh, sama deungon sibuleuen dum na habéh péng. Pakon nyang keu agama hana péng, keu kon agama na péng. Paket data 17 giga 45 ribèe tempo sibuleuen, óh tapakèk hana trok sibuleuen. Ék taisi ulang sabe-sabe, pakon keu agama kriet teuh. Nyoe malam nyoe neungieng dayah, neungieng dayah. Cuali meuék mata neuh. Nyoe teumpat droeneuh mita syeuruga, keubon syeuruga, tiket droeneuh masôk syeuruga. Tanyong bak Abi Putra membutuhkan, óh lôn kalon cukôp le mantong membutuhkan. Gunong hana soe krok lumpah raya likot mantong. Nyang payah krok, meunyoe bih hana krok, itôh ujeuen 3 uroe 3 malam, meu'ah cakap dah peugah. Gunong-gunong sigoe keudeh iju ijak. Ilôn lôn kalon mantong gli meunoe, phon ilée nyang kupeugah meunoe, nyan yue krok aju arak teh dia. Payah bantu. Jok péng meunyoe sapo, bèk peukriet-kriet droe. Bèk gadoh peugah-peugah, pidie kriet, pidie kriet, pidie kriet teuh uroe. Tajak keunoe pih uboe kriet sit, na cok. Ai, i Banda Aceh na gampông saboh meunasah reuloh. Biet-biet reuloh. Ihue céléng meurumpok seudeukah 12 juta 600. Rupanya gampông reuloh ureuëng göt. Itanyoe gampông göt ureuëng. Neukheun keudroe laju. Nyoe bék neucok keu até, tapi jilôh-lôh droe nyoe bukon meunoe mantong, lôn peugah neulôh droe. Umu neuh na nyang ka 25 thon, 30 thon, 40 thon. Aci neueu umu droe 40 thon. Ci tanyong bak até, na pernah ka neujok seumén meu-40 boh sak u meuseujid? Alasan hana péng. Seumén saboh sak 63 ribée. Nyang keupeue laén sép péng 63 ribée. Nyoe ka jeuet pinah kriet bacut-bacut, sayang Abi nyoe. Neubantu. Peureulée peugöt teumpat meuwudhu beulagak lom kadang, peureulée teumpat peugöt musala beulagak, neubantu. Intat ujong Abi si sayang that-that mak, neubantu mak. Oh, neubantu. Na deungoe peue hana? Hana peue bantu nyang Abi lôn hana péng bak seutang nyan, koh aju. Abi lôn hana péng bak bayu, jok aju. Abi lôn hana péng toh lôn peuet ka lheueh. Kerja sama walau tidak sama kerja. Na peue hana? Mari kita menginfakkan tenaga kita atau udép agama. Yang pertama dengan na ilmunya para ulama, dengan ureuëng kaya, ureuëng gasien hana ileumé, hana harta, bantu ngon teunaga. Oh, nyoe Abi, droen peudah neupeugah lôn nak peugöt balée. Kayée ka na ka, beuka. Kamoe hana meujok kayée, bah kamoe peuet balée. Insya Allah, teugleueng kok. Nang phon peue hana. Memang Abi beutôi hék that peudeueng dayah. Lôn tuan Abi, alhamdulillah Abi beureukat lôn jak-jak dakwah. 2021, lôn kumpol mandum seudeukah-seudeukah dakwah, 2022 ék lôn bloe tanoh. Luwah tanoh bacut kureueng 5.000. 5.000 meter neuheun lôn bloe Abi 170 juta. Alheuh nyan jak dakwah 2023. Na péng siap tambak. Tambak neuheun leubeh kureueng 800 sekian boh moto. Alheuh nyan leubeh bak péng tambak nyan ék peudong musala. Nyan jak dakwah lom, dakwah thon baroesa peugöt MCK. Alhamdulillah, dak meuhana lôn jak dakwah Abi, sama ngon droe Abi. Meukreh-kreh, meukreh-kreh Abi. Pulang lôn, lôn peugöt dayah di gampông droe lôn, hana peurumoh Abi. Hana, sabab tanyoe taudép gampông droe, yah that-that, saboh aneuk. Yah lôn Ibrahim, oh, aneuk Imam Ibrahim, droe, biasa mantong. Kadang dia kon Abu Kuta ayah, dia Abu Kuta ayah, dia peugah, oh, nyan aneuk Abu, wah. Kita yah tanyoe pi jiwoh mata tu dah kan. Ha, jadi hék, memang hék that perjuangan peugöt dah. Maka lôn mohon Umi neubantu nan deungon Umi. Lôn bi nak lôn tanyong lé, na sayang keu dayah nyoe? Na sayang keu Abi? Sayang bukan bermakna memiliki. Meunyoe meunan sayang keu Abi, wajéb tuboh droe. Mak, watée uroe kon seuréng neubloe na neupajoh somai lé sikrek. Ya ureuëng agam jak keudè kupi pajoh kueh sikrek, bék neupajoh kueh sikrek siuroe. Siuroe siri. Ha, cok 1.000 culok lam kotak, ting. Singoh 1.000, ting. Ban bloe-bloe gulée leubeh péng 1.000, ting. Hana sadar ka peunoh céléng. Tée peunoh céléng bék neuphok keudroe, neujok céléng-céléng keu Abi ju. Karena meunyoe neuphok keudroe neutreuk bak neuhitong-hitong, bak péng 350, uku kok jai. Nyoe lôn 300, gob 300, ka kaya Abi. Atawa meunyoe ureuëng kriet pahala itong. Ureuëng jak mita seudeukah meunyoe geupeuhitongkan, nyoe meunyoe kujok breueh siaré, rumoh jih siaré, rumoh jih siaré, kujai breueh nyan, keu lam lakée meu'ah beuh. Nyan ban-ban model meugom kriet. Na deungoe Mi? Hai, harta nyang tem pabéh keu agama, harta nyan tinggai peungon tanyoe uroe akhi. Harta nyang tem peutinggai han tem bi keu agama, nyang keu nyan abéh uroe akhi. Idroen peureulée peutinggai uroe akhirat, peue pabéh uroe akhirat. Peutinggai uroe akhi, mulai malam nyoe pinah sifeuet kriet nyang na bak tuboh. Na deungoe peue hana? Kriet lam kitab Abi na dua. Abi mungken geuteupeue si malu ulang. Yang pertama kalimatnya bakhil, yang kedua kalimatnya syuh. Bakhil ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Kamoe agam jép kupi keudè kupi. Watée bayeue maséng-maséng bayeue keudroe. Pakat ka lé meunoe. Lôn pakat Abi, pakat Bang Syik, pakat Ungku Imum, peuet lôn tu. Watée bayeue, lôn bayeue keudroe. Ya Abi bayeue keudroe. Hana meutem-tem bayeue keu gob. Keu droe tem bayeue, keu gob han tem. Nyan bakhil. Nyang keudua, syuh, sipreh-preh gob bayeue. Bék la'an nak bayeue keu gob, keu droe han tem bayeue. Nyan bék sampai model nyan tipe kriet. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyang keulhée, doa anak nyang, na peureulée aneuk beusaleh. Hai tem saleh aneuk, al-qanaah bil jahli, neupeugah lé Saidina Ali. Peue makna qanaah? Ridha. Peue arti ridha? Menerima dengan lapang dada pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Biarkan droe hana ileumèe agama, penyebab hai tem saleh. Meunyoe meunan, hai tem saleh aneuk, meunyoe hana lam didikan agama. Hai, nyang pat dayah. Hana ijak ureueng meureudu jak jok aneuk keunoe. Ureueng droeneuh jak jok aneuk keunoe. Nyoe dari uroe nyoe ubé noe SD, adak jeuet malam neupeuéh inoe nyang ka SMP. Bèk neubi woe. Nyoe neudukong lé droeneuh hai peurangkat-peurangkat gampông. Meunyoe pengen dayah Abi maju na konsep bak lôn malam nyoe. Tapeugöt kanun gampông, aneuk SMP, SMA, poh 6 jak u dayah, i teungoh 7 beungoh woe, manoe jak sikula. Dua boh manfaat. Nyang peurtama dayah maju, nyang keudua aneuk gampông meuakhlak. Meunyoe hana tem sokong lagèe nyan ngon kanun desa, hana peuneumeulumpoe dayah nyoe maju. Keucuali la hayyan wala mautan, hai tem udép, hai tem maté. Pakon hana soe jak jok beuet aneuk, tapreh-preh jak keudroe han. Nyoe peureunah lôn sampaikan pada Bang Iskandar Al-Parlaki, lôn dakwah di Bayeun gampông Simpang Haneueh, na gobnyan malah hana geuwoe sampai habéh dakwah. Lôn peuanggôk-anggôk beliau siap-siap. Lôn habéh na nyoe ka lam telepon, insya Allah. Preh lantik mukhung telepon, ata kée peugah lôn buet lé. Ya. Karena pakon meunyoe geutem hôi ubena pada geuchik-geuchik mandum. Peugöt kanun gampông. SMP, SMA hareuem malam meuwét-wét, hareuem duek bak kidée-kidée aneuk beurangkapoe aneuk. Malam éh bak dayah, woe beungoh. Hana mondok dayah nyan éh inan woe poh 10. Poh 10 woe, wajéb woe u rumoh. Tak boleh belajar berkeliaran. Uroe nyoe kalon keudroe, SMA, SMP, wét-wét di malam, cru keunoe, cru keudeh, bak wifi nyoe, bak wifi jih, mata ka lhok, kulét ka tho, ka dôh imeue HP di malam. Jameun manyak-manyak kamoe nyan pelajar nggak boleh beugadang leubeh jam 10 malam. Ka nyan, Abi? Nya, uroe nyoe ngon mai, awak teungeut mai ngon jih. Iji poh 3 dan tet, tet, ah, tet, ah, gaji SMA jak kula hi ke hi mai ka. Inong lagèe inong lagèe hi mai, ya ka lagèe hi yah ka. Rithe bibit sapo. Jak kula SMA baru tuha burjo hi ka. Pakon hi tuha buet yah ibu lagi ha, cok. Han patéh ci peudong namiet SMA ni lah kawan nyoe na SMA ci peudong nyoe bukan. Kiban riek-riek hi ka. Hana éh malam. Tet, tet, ah, tet, tet, ah, tet, tet, ah. Meucewek ngon Fadli, meuthon-thon tem meukawen ngon idola. Peue urusan nyan? Ya Allah, lakèe meu'ah bi, lôn ka pidato ka sandrong lôn. Nak bom apa hana? Ah, maka dari bunoe kan bèk lôn peugah-peugah lé, nyoe bèk muhu tho, na buta-buta bak dayah. Nyoe meunyoe luwa dayah, ka bunoe ka beureutoh neubom. Kana bak dayah nyoe bukti-bukti bak baksa, baksa bèk luwa. Nan deungoe apa hana? Ah, meunyoe meunan jaga aneuk beugöt. Hana peue nak meudoa, beuteujoh babah aneuk. Ya Allah, neubi aneuk lôn si kakak ngon si abang, beujeuet keu aneuk soleh-soleha. Jak beuet tan hai tem saleh. Saleh péh bideueng ruek kan jeuet. Uroe péh malai pluek. Karena teumpat peusaleh aneuk bak da, meunyoe meunan jak jok aneuk bak da. Nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku i. Soe-soe ku imum. Teungku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Uroe nyoe pakon beu-o gak jok beuet aneuk gohlom butuh aneuk bak da. Pajan peureulèe aneuk bak dayah, ah, keumbali lôb lam kubu lom, di dawa lom, lôb, lôb, lôb. Malam pertama terbaring jasad kita di alam kubur, malam kedua, malam ketiga, malam keulhèe, lam mata, lam idong, lam babah, geupinyueng kubul tubur, iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet mulai keumbong, trok uleue, trok kala, malam keutujoh beureutoh. Puak beureutoh. Ipeupo asoe-asoe meutipék bak bintéh-bintéh kubu. Malam keu-44 lam kubu, kubu tanyoe jeuet keu laôt darah. Jasad tanyoe ipajoh lé ulat, lam kubu meuapong-apong darah, binéh kubu iteubiet tamong apui. Malam nyan roh tanyoe meuhadab Allah. Ya Allah, lôn i donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn i donya hana meuseudeukah, ya Allah. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah. Doa bak aneuk lôn kubah i donya. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lôn ka buhuk lam dosa, ya Allah. Pengen peulampong bak aneuk-aneuk lôn, ya Allah. Maka malam Jumat ulama peugah, roh iwoe uru. Seb seunang teuh. Aneuk yoh ubeuet na ibeuet inoe bak Abi, yoh udeb na tajok beuet aneuk, atau tajok beuet keudeh u Serambi, ataupun tajok beuet aneuk keudeh u Cot Pemuda, tajok beuet aneuk blang-blang deh u Kuta Krueng. Nyan bak malam tawoe malam Jumat, karena aneuk na beuet, takalon malam Jumat i rumoh. Tadong pintoe rumoh pun takheun, "Aneuk, takalon mak i luwa, neuk. Takalon neuk kubu mak neuk ka jeuet keu laôt darah neuk, mak ka buhuk ngon dosa neuk." Tadeungoe su aneuk di dalam. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Lheueh baca Yasin, Samadiyah dan tahlil, ileueng doa. Ya Allah, neupeujeuet pahala Yasin, Samadiyah, tahlil lôn, ya Allah, keu seunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui neuraka droen, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureueng syik lôn keubon syeuruga, bèk neupeujeuet lubang neuraka. Neujadikan kubu ureueng syik lôn peungeuh bagaikan bulan purnama. Umi, ayah, roh droeneuh i luwa rumoh, neudeungoe aneuk meunan imeudoa, seunang peue han? Tapi seubalek demikian, aneuk nyang takeubah uroe nyoe, bèk laan dibaca Yasin, bèk laan zikir, bèk laan Samadiyah, tahlil, di seumayang Maghrib han item, seudeh tidak? Tawoe u rumoh taeu aneuk teungoh Maghrib main game keudroe. Aneuk, pakon neuk gata tuwoe keu mak neuk? Mak bak i luwa neuk, takalon kubu mak neuk. Lam kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk, mak ka buhuk neuk. Mak woe u rumoh hana peureulèe pangkat jabatan gata neuk, mak membutuhkan doa neuk. 9 buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk. Han gahé gata normal, mak plah pruet mak demi seulamat gata neuk. Beugitu trok uroe gata hana mak duek i rumoh neuk. Rata lampôh gob, rata rumoh gob mak tumpah keureuja mita péng beulanja keu gata neuk. Beugitu rayeuk gata mak intat sikula teumbus fakultas tinggi neuk, mak keureuja banteng tulang uroe malam neuk. Tinggai seumayang mak neuk, tinggai puasa mak neuk. Han meurumpok mak jak beuet uroe malam bak mak hareukat demi keu gata neuk. Mak peugöt rumoh mangat taduek, mak bloe honda mangat tajak, tapi gata sukses uroe nyoe neuk. Pakon talupakan mak neuk? Pakon talupakan mak neuk? Mak neuk, hék that mak neuk. Uroe malam mak keureuja keu gata neuk. Uroe nyoe talupakan mak neuk. Takeubah mak binéh lampôh soh, binéh krueng neuk, hana soe saweue mak neuk. Bak watèe nyan mi meunyeusal, "Ya Allah, pakon aneuk lôn kon jeumbatan menuju syeuruga-Mu, ya Allah, malah aneuk lôn jeumbatan menuju neuraka-Mu, ya Allah." Barô tasadari, "Ya Allah, lôn gagal lôn didik aneuk lôn, ya Allah. Gagal, gagal, gagal." Barô meunyeusal teuh, pakon aneuk hana lam didikan agama. Mak, jak jok aneuk bak dayah deungoe umi. Bèk lé peugah jak beuet hana masa depan, mak. Uroe nyoe mak kalon generasi hana akhlak. Muda-mudi nongkrong di kafe-kafe, di rek-rek, ya inong piep rukok, ya agam piep rukok, na akhlak peue hana? Neukalon mak, kok ngeuri mak udép uroe nyoe, lakèe meu'ah mak, peue lam tanyoe kawasan kota-kota Idi mak, kok ngeuri mak. Adeueb mak, adeueb that-that mak. Pakiban Islam di Aceh 10 thon nyang akan datang? Apakah Aceh berubah sekuler? Apakah Aceh berkembang liberal? Wallahu a'lam. Nyoe hati-hati deh. Nyoe meunyoe uroe nyoe aneuk manyak nyoe hana tem peureumeun mak, preh. Preh mak, ot uroe nyoe mantong kana aneuk nyang poh mak, ban-ban baroesa, ilakèe Honda RX King hana geubloe, anco muka mak ipoh. Kana di Aceh lakoe poh peurumoh maté, lakoe itanom peurumoh maté, pakon? Akhlak, akhlak moral nyang tidak ada karena hana lam didikan agama. Jak jok beuet aneuk, jak jok, na deungoe umi? Hai na deungoe? Ka, tôp bak masalah nyan. Nyang keudua, Ramadan di depan mata. Bateue Ramadan, bateue pahala, bateue puasa ka lheueh ék-ék beuet. Lôn neuk peugah bacut bak ujong Ramadan na seumayang uroe raya Aidil Fitri. Nabi Muhammad jadi imam salat Aidil Fitri. Lheueh geuseumayang Nabi, tiba-tiba Nabi geukheun amin lhèe goe. Amin. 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 Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, kenapa engkau membacakan amin, siapa yang membaca doa?" Nabi menjawab, Malaikat Jibril nyang membacakan doa, lôn nyang kheun amin. Amin pertama geukheun lé Jibril, "Ya Allah, bék neutueng ubena ibadah puasa umat Muhammad nyang durhaka dengan orang tua." Nyang keudua, "Ya Allah, bék neutueng ibadah Ramadan umat Muhammad nyang han tem maaf memaafkan sesama umat Muhammad." Nyang keulhée, "Ya Allah, bék neutueng ibadah Ramadan umat Muhammad, ureuëng inong nyang teumeureuka ngon lakoe." Nyoe lhée boh nyoe nyang lôn nak peugah peugleh lam Ramadan nyoe. Nyang peurtama, durhaka ngon ureuëng syik. Hana arti ibadah uroe malam lam Ramadan, Ramadan mardudah geutulak. Karena nyang baca amin Jibril, nyang jaweueb amin, nyang baca doa Jibril, nyang kheun amin Nabi Muhammad. Ci jaweueb sigoe. Meunyoe Jibril meudoa, Muhammad kheun amin, ék na ragu teuh keu han geutueng? Pasti geutueng. Ka jeuet hati-hati, bék durhaka ngon ureuëng syik, bék meulupakan ureuëng syik, bék peutuwoe ureuëng syik, ban ka rayeuk tuwoe keu mak, bék. Hék that mak keu aneuëk, hék that. Uroe nyoe tanyoe leubeh meuyum gob ngon mak teuh. Ibayeue ié keudè kupi lé gob saboh glah, taucab teurimong geunaséh meulungkok-lungkok. "Makasih bang, makasih bang, makasih bang." Peugah bak-bak gob lungkok gob akai bang nyan, geutem bayeue-bayeue ié kupi. Nyoe keuh meunyoe geuék caleg jeuet tatôb gobnyan, hana peue urusan pih. Ipeuék Honda lé gob teubiet u simpang, "Bang, makasih bang, tajak kupi lé bang." Oh, du. Sikureueng buleuen geuba-ba lé mak, padub goe na ucapan teurimong geunaséh bak mak. 2 thon tacok ié susu nyang na bak mak. Ôt malam nyoe, padum goe na nyang beurlukuk lutut di hadapan ibu kita untuk mengucapkan terima kasih. Nyoe woe bak mak, nyang na mantong mak, kheun bak mak, "Mak, lôn ka rayeuk, Mak. Lôn aneuëk mak ka rayeuk, lôn ka punya keuhidupan droe, Mak. Mak, terima kasih that, Mak. Sikureueng buleuen lôn duek lam kantong rahim mak. Mak pajoh makanan hana beubaih. Han teujeuet pajoh beurangkaho takot bahaya lôn lam kandongan, padahai mak hawa. Han teujeuet mak éh beurangkaho pakon bahaya lôn lam kandongan. Han teujeuet mak jak beurangkaho, mak jaga bék rubah bahaya lam kandongan. Mak, lôn seuhat uroe nyoe, Mak. Lagak tuboh lôn, hana cacat, Mak. Teurimong geunaséh that, Mak. Mak, 2 thon mak bi ié susu mak keu lôn, Mak. Ié lam tuboh mak neusalurkan rot urat-urat mak lam tuboh lôn, Mak. Lagée nyoe indah kulét lôn, lagée nyoe lagak leumbut kulét lôn, Mak, beureukat susu droeneuh, Mak. Ucapan teurimong geunaséh mak han ék lôn bayeue, Mak. Andai mak yue bayeue han ék lôn bayeue, Mak. Neumeudoa mantong keu lôn, Mak. Bahasa lôn, sikap lôn beu ék lôn khadam droeneuh, Mak. Ucap teurimong geunaséh bak mak. Tapi hari ini kita melupakan mereka. Kita punya pangkat jabatan dihormat oleh orang lain. Siap, Pak, hormat, Pak. Kita jadi teungku, jadi pendakwah, jadi orang hebat. Kita lupa siapa yang mendongkrak kita menjadi orang hebat. Kita ndak hebat. Kita tidak hebat tanpa doa ibu-ibu kita. Kita ndak hebat. Maka malam nyoe coba renungkan. Ho pat mak ka, di mana ibu kita hari ini? Di mana tangan yang dulu memandikan kita? Di mana tangan yang dulu mensuapkan makanan buat kita? Pat jaroe nyoe, jaroe nyan? Pat jaroe nyan uroe nyoe? Pat jaroe nyang tiep beungoh jok péng geutanyoe? SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, pat jaroe nyan jinoe? Wow. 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 Lagée Mualem kheun, wow. Wow, wow. Nyan nyang beutôi, wow, wow, wow. Pokok jih bèk syo-syo. Pokok, na deungoe mana? Ha. Nyang keudua. Nyang keudua, nyang hana geutueng ibadah lam puasa, ureuëng nyang han tem maaf meumaafkan sesama umat Muhammad. Nyoe malam nyoe sabe keudroe-droe mandum na salah. Sigét-gét ureuëng nyang tem lakée meuáh, nyang leubeh gét nyang tem peumeu. Hai Teungku, hai kok peumeuáh, aku sakét até ku. Nyoe bak droe kupeugah Teungku. Meundeupeu lé droe Teungku kan. Ilôn ngon sini nyan na kasui. Hai sini ngon sina ka teungoh viral lawét nyoe. Hai ni, na kajak bak sina madeueng. Nyoe kupeugah bak droe Teungku, ka hana kupeumeuáh Teungku, sakét that Teungku. Nyan jih ngon lôn Teungku. 13 thon sapat ngon lôn Teungku. Imeujak-jak bak lôn, bak rumoh lôn Teungku. Hawa peumaplam lincah pajoh bak lôn, tapi hana kusangka Teungku. Lheueh meungon ngon lôn, lakoe-lakoe lôn cok keu jih. Ingat, dikala kita tidak memaafkan orang lain, orang lain pun tidak memaafkan dosa kita. Hai mak, tanyoe ka jatah tamong syeuruga. Kana bak pintoe syeuruga. Han jeuet-jeuet tagrak kaki lam syeuruga, meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureuëng laén. Pakon meunan, gob iseutôt tanyoe jak lakée meu'ah. Maka tolong maafkan dosa orang lain. Nabi Muhammad paling bangga senang kepada umatnya yang mau memaafkan dosa umat-umatnya yang lain. Na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Beujeuet ureuëng nyang tem peumeu'ah dosa ureuëng laén. Dosa upat lakée meu'ah. Karena hék that taubat ngon manusia. Ngon Allah, benci keu dosa, menyesal keu dosa, cita-cita hana keumbali, Allah peuampon, tapi ngon manusia tamah saboh treuk. Na kheun keu gob lakée meu'ah, na cue tagob, jok pulang. Nyan dosa upat, nyan deungoe beu, walaupun watée ka ék meuhom nyoe. Nyan dosa upat, dosa upat. Hei, dosa upat. Syarat lakée meu'ah dosa upat meunurot peundapat Imam Al-Ghazali, payah jak bak ureuëng nyang taupat peugah peue dosa upat. Lam leukom kak, leukom salam. Neupeumeu'ah lôn kak, na kukheun keudroe, neupeue kheun keu lôn, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, wajéb peugah. Ci seuôt, neujeuet peugah. Hei, ureuëng inong cuma lé, neujeuet peugah. Oh, neujeuet peugah. Meunyoe han neujeuet peugah, mulai deungoe beungoh, toe bah, bék keu gob. Nyan nyang na nyang lam TikTok nyang kheun-kheun keu gob, nyang lakée meu'ah, pat lakée meu'ah. Tiep uroe keu gob, asai na salah gob bacut meukupôi. Pulang teungku salah. Di lawét nyoe teungoh viral, ha, teunak tabé-tabé. Ingat, bro. Jam ndak mungkin selalu pada jam 12. Ada jam 1, 2, 3, kembali lagi kepada jam 2. Mak uroe nyoe ateueh gob, singoh ateueh. Hati-hati, na deungoe mana? Kita bukan orang baik. Cuma berusaha memperbaiki diri menjadi orang baik. Nampung buah lain. Hei, nampung. Ha, lakée meu'ah bak gob, peugah. Menurut pendapat Ghazali, óh lakée meu'ah wajéb peugah asoe upat. Menurut pendapat Syekh Hasanul Basri, desya tanyoe upat gob, meunyoe gohlom jipeutrok lé ureuëng teumpat taupat, óh lakée meu'ah hana payah peugah asoe, karena gohlom jipeutrok. Nyang selanjutnya terakhir, nyang hana geuteurimong ibadah Ramadan, nyang geupeudoa lé malaikat Jibril, ureuëng nyang durhaka deungon woe lakée meu'ah bak lakoe. Na deungoe peue hana? Na pernah balah chat gob hana lakée idin bak lakoe? Na pernah bak TikTok i-share lé mantan? Ya Allah, Fitri di mana sekarang? Ih, jah! Antara até ke. Nyang keujeuet lôn mi, lôn na TikTok mi, tapi foto lôn hana bak TikTok. Lôn urusan. Kita punya masa lalu. Takut masa lalu itu bangkit lagi, bahaya tu. Nampak mana? Ah, lôn na TikTok. Na pernah lôn gabong ngon Abi sigoe nyan. Khem Abi dong nyan. Ya, kan lôn na laén kira burung tok-tok na TikTok lôn sebenarnya kan. Buka ureuëng, "Ya Allah, aku syukurullah ko." Ah, benar kan? Bukai lé kan nyang paléng peugah Ramadan di depan mata, peugét, droe peugét. Kiban cara lheueh Ramadan meurumpok titel la'allakum tattaqun. Nyang keudua, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Jaga nyang jeuet gadôh pahala puasa, bék mupat. Bék dusta, bék sumpah palsu. Jaga nyang jeuet keu bateue puasa. Bék teuduek han seupôt, cok jaroe cuke-cuke idong. Leupah lé geuti. Cok aneuk uji Honda gege piôh, bateue puasa. Ladôm ureuëng gampông nyang na Jumat tok sipeue jaga ié babah. Puasa. Mak, ié babah hana bateue puasa, bék thon keurukueng. Lhée boh ié babah nyang bateue puasa, deungoe beugét. Nyang peurtama, ié babah nyang teucampur ngon sesuatu lam babah. Adakala meujampu ngon darah gusi, adakala meujampu ngon makanan beukasan baroe. Baroe buka puasa ngon bucai. Uroe nyoe meungék-ngék lidah meurumpok kacang bak sagoe-goe. Nah, teungeut bateue. Nyang keudua, ié babah droe ka rhot u luwa, tarek sigoe treuk, cruet bak sot lom bateue. Nyang keulhée, ié babah gob. Kiban cara teungku nyang jipike keudroe, jipike lôn, weh, babah gob jih. Meunyoe ié babah droe lam babah ka meusapat saboh bloe kuah, hana iteubiet lam u luar batasan bibir, teukeudi teuuet na bateue hana, meudum teuuet hana bateue. Beumeudum teuuet hana bateue, pulang teuuet leubeh lom. Bèk hana sép buet, puah, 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 puah. Duek bak poh jaga, ikeue poh jaga lagèe ureueng 1000 buleuen. Lam Ramadan ibadah peubuet, seudeukah peubanyak, pahala leubeh rayeuk. Walau saboh glah ié tubèe neujok keu ureueng berbuka puasa, dub na pahala, dum pahala ureueng puasa, dub na geubri keu droeneuh. Meunyoe roh neumeuseudeukah keu ureueng nyang saleh berpuasa, dub na rayeuk pahala. Alèh nyan baca Quran, di luar Ramadan satu huruf 10 pahala, lam Ramadan na nyang peugah 70. Alif Lam Mim lhèe boh huruf dub na pahala. Alif Lam Mim, 210. Saboh-saboh 70, lhèe boh 210. Bayangkan dub na ayat, lôn yakin, lôn hakul yakin. Gampông Seuneubok Gulam, insya Allah. 30 uroe Ramadan khatam 30 juz, insya Allah. Ramadan pertama juz pukat. Bèk bu-o. Lagèe lôn peugah meunoe, na bèk mata ka hana deuh lé baru, ya Allah. Hana mantong peungeuh mata lagèe beurangkat hawa baca Quran. Ka hana deuh lé. Oh, watèe deuh tagih pula. Watèe ka hana deuh geupunyueng lé, ya Allah. Lôn ka klo, ya Allah. Adak mantong trang geupunyueng hawa lôn na beuet bak Abi jinoe ka klo malèe lôn, ya Allah. Takot geupeugah A meudeungoe B, geupeugah rumbang meudeungoe rumbong, geupeugah bambang meudeungoe bambong. Watèe ka klo, ka hawa, ka meuyum peungeuh, watèe mantong peungeuh dah beuklo-klo droe. Kok jak ureueng beuklo-klo droe. Pengumuman, malam nyoe na beuet Abi ka trok. Masa saboh gampông geudeungoe, na ijak mandum. Tanda klo. Ya, lakèe meu'ah Abi, ya, ha'ék ke, ha'ék ke. Nan teupeue, meunyoe bak pengumuman jak beuet hana geudeungoe, bak su adah hana geudeungoe, bak pengumuman cok bantuan trang geupunyueng geuh. Walaupun Teungku Imum meungom-ngom tu, pengumuman, pengumuman. Nyang sampoe rumoh geujak hai, peue peugah na sa. Ho meukuah, ureueng meuninggai nyan, kon. Meunyoe meuninggai, raji'un ujong, nyoe wan ujong, deungoe-deungoe. Tapi meunyoe bak jak beuet, ya Allah, ya Karim. Ha, jak beuet. Ya, gunakan baca Quran. Ai Teungku, ha, lôn Teungku kan meunyeusal lôn Teungku, roh beuet hana lôn meurunoe beuet, hanjeuet lôn beuet Teungku. Lôn hawa meulagèe gob lam Ramadan, hanjeuet neubeuet han. Nyang jeuet neuputra, nyang keuh nun tok jeuet ku, Yasin tok jeuet ku. Ha, kheun-kheun nyan peujeuet cit. Lop ju Quran. Yasin. Ya, 70, 70, 120. Yasin. Ka, 120 tambah 120, 280. Dum pahala cit. Hanjeuet nyang kulhu tok jeuet cit, kheun kulhu, babah kulhu, jaroe lop-lop ju. Pahala kheun kulhu, pahala lop Quran. Teungku lôn sapeue hanjeuet, hanjeuet sapeue, um jeuet cit. Cok Quran, um Quran, jeuet cit. Bak puntông gét ginting, bak buta gét tuléng. Hana meugruk-gruk, na meugrek-grek, hana pahala ubé raya, na pahala ubé cék. Hana muphom kawén, muphom cewek. Bèk tamah lé ujong. Ka tajak peugah ilèe. Ha, nyang bèk na deungoe peue hana. Ibadah taraweh bèk neukeubah 10 akhé, na malam seumalam malam hebat, leubeh hebat bak 1000 buleuen, yakni malam Lailatul Qadar. Pajan teuma malam nyan? Seuréng geurumpok lé ulama Asy-Syafi'iyah, nakeuh bak malam ganjil, 21, 23, 25, 27, 29. Teuma amanah lôn, bèk sampoe neujak taraweh tok malam nyan. 21 jak 22 pré. 23 jak 24 pré, 25 jak 26 tok kacang. 27 jak 28 peugah wéh Malenda. Malam uroe raya lalè ngon timphan. Malam uroe raya keuseumpatan ibadah, lalè ngon timphan. Kosok-kosek gorden di uroe. Ibadah kau na deungoe umi. Keusimpulan, hadir dayah teungoh keuhidupan kita rahmat paléng agong, na pat dayah jok beuet aneuk ban harapan lôn, bèk cuma watèe ubé noe dayah jok, watèe SMP, SMA ka gadôh bak beuet. Hari ini anak kita sedang dihancurkan lewat globalisasi yang berkembang. Media menghantam generasi-generasi hari ini. Lewat TikTok ada aplikasi hari ini, meunyoe bak TikTok isok bajèe bebas diblok TikTok, dimandek TikTok, hari ini ada aplikasi boleh telanjang, dan ijok gift jutaan. Hati-hati, aplikasi itu sudah mulai berkembang lam kalangan anak-anak Aceh. Hanjeuet lôn peugah inoe takot iwoe download that. Jadi, nyan beuleuheun that. Meunyoe aneuk hana beuet uroe nyoe mak, peurukuhi, Aceh akan peunoh lonte ukeue. Nyoe jok beuet aneuk. Maka dayah kana nyoe pat peubunoh dayah sokong lé tokoh-tokoh gampông, tuha muda jak beuet aneuk muda, lakée watée bak abi jak beuet, ureuëng tuha lakée watée bak abi, ureuëng inong lakée watée jak beuet, jak beuet, jak beuet, yoh nyoe pat ka trok abi keunoe. Dari pane? Daripada Serambi. Pat dari Serambi Meulaboh. Pat dari Abon Batang. Ha. Nyoe keunoe kana ka meusapat keunoe mandum. Para alumni beliau pernah ngaji sana sini, maka hadir jak beuet keunoe, insya Allah berkah neubi lé Allah. Maka lôn mohon siplôh jaroe, bék singoh watée ka hana lé abi, barô teublek, blek, blek, blek aneuk mata. Nan deungoe peue hana? Ibadah beusunggoh-sunggoh, Ramadan dikeue mata, dan lakée bak Allah lam Ramadan beugét akhlak, insya Allah lheueh Ramadan meurumpok di la'allakum tattaqun. Amin ya rabbal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. Ayah, mak, leubeh kureueng 2 jeuem. Lakée meuáh, kadang malam nyoe kon lagée neuharapkan biasa lôn tuan meudeh malam nyoe mudo, seubeunarnya lôn tuan leulah. Buklam pidato i Panton. Dari Panton Labu piah balek lôn Meureudu. Teungoh 5 suboh trok keudeh. Peunoh beungoh na acara, siat lheueh acara lheueh nyan poh 11 ka beurangkat lom. Bacut, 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 bacut sampai trok keunoe, leulah that. Nyan, mak meutuwah lakée meuáh, insya Allah Abi kadang-kadang na watée laén Allah peuteumon Abi. Lôn jak keulayi keunoe bak Abi, Abi undang bék segan-segan Abi undang hana peue-peue. Bék na pike nyoe jih ni jak keunoe, insya Allah siap. Lôn galak bangga lôn mak jih keu pendakwah pakon. Rata teumpat trok lôn jak, rata abi, rata ulama trok lôn jak. Seandai jih lôn mak meuseue lôn han jeuet keu pendakwah, sang bak kubah Abuya nyan han lôn jak. Tapi uroe nyoe alhamdulillah rab sibuleuen lhée goe trok lôn bak kubah Abuya Muda Wali. Trok bak kubah Abu Ibrahim Waila, trok keudeh bak Nek Abu Bakongan kana pakon beureukat jak-jak dakwah. Maka umi neumeudoa keu lôn sikrek mantong. Beuseulamat iman lôn donya akhirat, beuseulamat bak fitnah-fitnah nyang bermunculan di akhir zaman. Amin ya rabbal. Ha, meunyoe meunan umi, lam dakwah na lucu, na lagu abi, nyan lagée ureuëng pajoh bu. Ha, tujuan pajoh bu, mah han teungeut bu, meuhana kuah han keureupuk. Tamita kuah, tamita keureupuk, na teungeut bu. Oh, na keumantong, doa keu lôn mak beuseulamat, lagée lôn jak bunoe. Tapi insya Allah malam nyoe hana woe. Istirahat inoe di, kidai di dah. Hana lôn ba keuluwarga mandum lôn ba meunan muda-muda sinyak-sinyak. Teuma ka lôn peuistirahat ipat. Singoh lôn woe lôn keuluwarga besar ureuëng inong lôn idi Cut Alu Meureubo. Ha, meusambong keuluwarga kamoe almarhum Daud Paneuk. Ayah tuan lôn adék Daud Paneuk. Ya, dan teumpat keuluwarga. Ya, insya Allah, teungoh beungoh kamoe woe Alu Meureubo lé saat, baru kamoe balek Pidie Jaya. Ya, umi. Umi, ayah, mantong. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.